ja start rõõmupallidele! Pandakese, ruttu! Kuulge, mis nali? Pandad, mitte pandakese! Isad lastega, nii haruldane juhtub, kui see üldse olla saab. Isad lastega. Ja pandakesed on natuke suuremad vist kui rõõmupallid, mul on seda tunne, et see järgmine vanuse rühm vist. No nii, äge sellist pilti, ne iga päev, et isad lähevad lastega 5, 4, 3, 2, 1, start! Optimistid! Toila! Toila valla kõige suurem optimist, Joss, kõige suurem spordispetsialist, Pets ja kõige kaunim sportlane, kes parasega võtta oli. Ma ei tea, kes see nimi on? Sigri! Väga hästi sobib! Meile sobib! 5, 4, 3, 2...